Россия хас биирдии олохтооҕор Дальнай Востокка бэлэх быһыытынан бэриллэр биир гаа сир туһунан сокуон бастакы ааҕытын Госдумаҕа 2015 сыл ахсынньы ыйга ааспыта. Билигин мониторинг түмүгүнэн Уһук Илин региоҥҥа 600 мөлүйүөн гаа сир баар. Мантан 2 мөлүйүөн курдуга туһа тахсан сытар. Онтон киһи олоруон уонна туһа тахсыан сөптөөх сир иэнэ 147 мөлүйүөн гектарга тэҥнэһэр. Тоҕо биир гаа сири үллэрии туһунан боппуруос былырыыҥҥаттан сытыырхайда. Бастатан туран, 90 сылтан ыла регион иһиттэн үс гыммыт биирэ көһөн барда. Онон өскөтүн сири босхо түҥэтиэх түҥэттэххэ атын регионнартан дьон кэлэн олохсуйуута элбиэхтээх. Иккиһинэн, сири туһаҕа таһааран миэстэтигэр бэйэ оҥорон таһаарар бородууксуйатын элбэтиэхтээхпит. Саха сирэ биир гаа сири Нам улууһуттан саҕалаан биэрэн барыаҕа. Маннык иһитиннэриини Егор Борисов ситэриилээх былааһы кытары көрсүһүүтүгэр этэн турар. Онон Нам улууһа пилотнай бырайыак быһыытынан киирдэ. Биир гаа сир туһунан сокуон ыам ыйын бастакы күнтэн практика быһыытынан ыытыллан барыаҕа. Манна Дальнай Востоктан аан маҥнай 9 муниципальнай тэриллиилэргэ сири үллэриэхтэрэ. Ол иһигэр Нам улууһа. Салгыы Александра Охлопкова. Уһук Илиҥҥи региоҥҥа сири түҥэтии туһунан аан бастаан былырыын баччаларга Юрий Трутнев иһитиннэрбитэ. Ол кэмтэн ылата сокуон барыла алта төгүл уларыйда. Бу күҥҥэ бастакы ааҕыны Госдумаҕа ааһан турар. Республикаҕа анал оробуочай бөлөх үлэлиир. Бу түмүгэр уопсайа 10 сүрүн уларытыыны киллэрэр туһунан сөптөөх этиилэри Федеральнай мунньахха, Госдумаҕа, правительствоҕа ыыппыттара биллэр. Дьон-сэргэ сорох ирдэрэн, холобур, свидетельствотын эрэ тута сылдьаллар, онтон государственнай кадастровай учуокка бу иһирдэр суохтар. Онтон бу иһирдэр государственнай кадастровай учуот информационнай картатыгар суох буоллахтарына, кини бу иһирдэр ити түҥэһитик кэмиэ түбэһиэхтэрин сөп. Онон хайаан даҕаны инник свидетельстволаах дьоннор холобур государственнай кадастровай учуот учуокка киллэрэр Росреестр тэрилтэлэригэр тиийэн сирдэрин учуокка ыллаттарыахтарын наада. Общество бары хаттыгаһыгар ырытыллар сокуон сыл бүтүөр диэри туга-ханныга чопчу биллибэт эбит буоллаҕына, бу күҥҥэ сокуон барыла арыый да ыйдаҥардан көстөн эрэр. Пилотнай бырайыак быһыытынан Нам улууһа бэлэмнэнэр. Үгүс киһи тоҕо чопчу бу оройуон талыллыбытын интэриэһиргиир буолуохтаах. Маныаха федеральнай министерство ирдэбилинэн суол-иис табыгаһа, сибээс хаачыстыбата, нэһилиэнньэ ахсаана барыта оруолу оонньуур. Мы еще плюсом дополнительно учитывали такие критерии, как наличие на территории района всех тех структур, которые задействованы в сфере оформления прав, начиная с наличия кадастровых инженеров, подразделений кадастровой палаты, подразделений Росреестра, то есть наличие регистратора прав. И исходя из этих критериев, вот четырех, да, мною перечисленных, по сути говоря, подошел более всего Намский район. Намҥа эмиэ рабочай бөлөхтөрүллэн бэлэмнэнии үлэтэ ыытыллар. Эбии икки кадастр үлэһитин штакка ылан, нэһилиэнньэ докумуонун ситэрэригэр көмөлөһүөхтэрэ. Маныаха межевание оҥотторууга, кадастрга учуокка турууга улуус уонна нэһилиэк дьаһалтатын бюджетыттан үп көрүллүбүт. Бэлиэтээн эттэххэ, бу күҥҥэ кыраныыссаны быһыы иһин сир оҥорторооччу 5 тыһыынчатын барыыр. Элбэх олохторго, кыаммат араҥаҕа бэйэбит туспа тариф оҥороммут, чэпчэтилээх тариф оҥороммут бу кадастр инженердэргитте кэпсэтэммит манна үлэни ыытыахтаахпыт. Чопчу Нам улууһун талбыт өссө биир биричиинэ бу оройуоҥҥа нэһилиэнньэ сирин докумуоннааһыҥҥа эппиэтинэстээх сыһыаннаһыыта. Аҥардас тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарааччыларын сирдэрэ-уоттара 76 бырыһыана оҥоһуллан турар. Икки кадастр инженердэрэ ыллыбыт договорга олоҕуран, кинилэр билигин биһиги бэйэбит өттүбүттэн график оҥороммут нэһилиэктэринэн сырытыннараммыт бириэмэтин болдьоон нэһилиэнньэ дьонноро кэлэннэр маннаттан сирдэрин-уоттарын оҥотторбото дьоннор хитэрэ оҥоттороллорун оннук условияны тэрийиэхтээхпит. Сокуон үлэҕэ киирдэҕинэ аан бастаан Нам улууһугар олохтоохтор сири ылар бырааптаныахтара. Дьэ бу эрэ кэннэ республика атын олохтоохторо онтон бүтүн Россияттан кутуллан кэлиэхтэрин сөп. Онон хайа да түгэҥҥэ сири бу күҥҥэ докумуоннаттахха эрэ сүүйүүлээх хаалыахха сөп. Сокуону сөпкө өйдөөн, сокуон син биир ылыныллар. Ону биһиги республикабыт салалтата оннуттан улуус салалтата өйөөн бу пилотнай проекка Нам улууһа киирбитин сөпкө өйдүөххэ наада. Ону сөпкө туһаныахха наада бэйэбит дьоммутугар, сирбитигэр уонна сиргитин булгуччу межевойдатан, дөкүмэннэтэн сокуон үлэҕэ киирэригэр бэлэм олоруоххутун наада. Сокуон хайа да диэки өҕүллүүтүгэр барытыгар бэлэм буолуохтаахпыт диэн Ил Дархан сүрүн сорудаҕы туруорбута. Бу күннэргэ Саха сириттэн рабочай бөлөх федеральнай былааһы кытары миэстэтигэр тиийэн үлэлэһиэ. Бэлиэтээн эттэххэ, Уһук Илиҥҥэ биир гектар сири түҥэтии туһунан сокуон барылыгар ордук элбэх уларытыылары киллэрэр, киэҥ ырытыыны таһаарар регион соҕотох Саха сирэ эрэ буолар. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Юрий Христофоров, Саха сирэ, күнтэн күн.